an Angleter inn fer li, dan bann pei di Commonwealth inn fer li, me selman seki nou bizin dir, inn fer li laba, me li met bann gard-fou. Par exanp, kouma mo fek dir, ena enn restriksion lor reporting ki an Angleter inn finn mete. Enn restriksion ki tip dofans kapav reouver, inn mete an Angleter. E sa inn arive, inn fini fer li. E dan sertin ka, Moris inn fer enn avanse, li dir zis enn fwa sel ou kapav fer li, ou pa kapav fer li de fwa. Tandis ki an Angleter, dan case Stephen Lawrence, inn fer li plizier fwa, kat fwa, katriem fwa, inn al lor la. Donk, napa korek kan dir pa fer li dan okenn lezot pei. Napa korek, napa korek anbet dimoun lor sa laspe la. An 1955, kan pe introdwir lakour intermedier, ki ti pe fer? Ti pe tir pouvwar ziri avek lakour, avek lepep, pou met sa avek lakour intermedier, parski bann dimoun ki dan ziri ti pe sanz lalwa, tou dimoun ti pe gagn drwa vote, e kan tou dimoun ti gagn drwa vote, lerla, bann sertin dimoun pa ti le ki sa tou lepep ziz bann dimoun antan ki ziri. Zot tir sertin pouvwar. Inn deza arive dan listwar Moris, me mintnan nou pe get li diferaman. Setadir prev siantifik, sirtou prev siantifik, dan bann ka inosan. Me selman, bon, mo fek dir ou, nou ena le prinsip ki nou apel, le premie prinsip, se ki once convicted, once inn trouve inosan. Deziem prinsip, se le prinsip de fairness. Trwaziem prinsip, se retroaktivite ki inportan pou gete lor la. Katriem, se souverennte ziri. Sa bizin enn gran deba. Parski kan nou koz souverennte ziri, e napa pa tro korek, tro vener ziri. Parski manier dan Moris nou fer ziri. Nou pran case Amicale mem. Le ziri swazi lor enn baz kominal. Mo fek fer enn dernie case, kot mo trouv lapoursuit e mo ti dir ki zot pe obzekte inikman lor bann baz, bann ekwasion kominal. Pou X rezon. Pa les entel vinn ziri, pa nga, parski kominote, et cetera. Tousala bizin regete. Kisannla prepar liv la? Donk, bizin pa galoupe dan nou bann konklizion. Me kot mo dir ki bizin dimann enn tipe plis letan, se parski enn lalwa kan ou galoupe, ou kone. Me deziem parti, seki nou apel pou donn bann dimoun ki inn kondane enn nouvel sans, si gagn bann prev pou vinn demontre, ou al lakour, ou fer ou demann, si ou gagne, reouver prose. Me li bizin la mo poz enn kout pou dir ki dan nou rapor, nou al pli lwin. Me selman etan done ki gouvernman inn fer enn pa an avan, eski mo dir non? Mo dir non, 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 reviz sa, kan enn zour le Seigneur inn deside, lerla nou pou gagn enn gro plan, nou pou amenn sa amannman ki mo propoze la, enn nouvel komision, enn tou indepandan. Donk, enn lespwar kan dimoun inosan, ou bizin kapav tir zot o pli vit. Donk, li donn enn lespwar. Eski li al lwin? Zame mo pou satisfe. Parski manier li ete, pa sifizan, parski Langleter mem inn ameliore. E la, nou pe fer enn pa an aryer. Me kanmem, bizin salie li. Donk, mwa, mo dir, le deba est là, diskit li dan enn fason objektif, pa diskit li dan enn fason emotif, diskit li avek kom leson tire de lafer Hart, kot mo avoka, mo kone ki mo pe koze. E mo klian inosan, se pou sa ki nou pa per sa premie parti la.